ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ʻae, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ʻae, E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā e ʻae, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ʻae, A me nā mea hanohano. Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ʻae, E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā e ʻae, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. E aloha nō kākou a pau mai ke ehu wanaʻao i ʻike ʻia ma Kumukahi a i ka ʻehuʻehu o ka lani i ka napoʻo ʻana o ka lā ma Niʻihau. Aloha nō. Eia kākou ʻo Ka Leo Hawaiʻi, ʻo wau kēia ʻo Puakea. ʻO Hauʻoli kēia. ʻAe, e aloha hou nō kākou, wau nō kēia ʻo Tuti. Aloha mai. A he hoa kipa hoʻi ko mākou kēia pō. Mamake wau e wehewehe mua, a ua makemake wau e hoʻolaʻa i kēia, hoʻopaʻa i kēia polokalamu kēia pō no kahi ʻohana i, he aha lā, i, i, i mālama iho nei i ka pilikia nui no lākou. Ua hala kahi hoa o mākou, ʻo ia hoʻi ʻo ʻEhulani Lam. A no laila, nona kēia polokalamu i kēia pō, a nona ka ʻōlelo hoʻolauna o kēia ahiahi, ua hoʻoholo wau e ʻōlelo no ka, no ke ehu wanaʻao i ʻike ʻia ma Kumukahi, no ka mea, ʻo ia kahi kumu oʻu, ʻeā, he, he hoa pili ʻo ia noʻu, a he kumu ʻo ia noʻu, ʻeā. A ʻike ʻia ʻo ia i ka wanaʻao no ka mea ma koʻu hale, ala nā manu i ka wanaʻao maoli e pū nō me māua ke noho pū ʻo ia me aʻu. A i ka ʻehuʻehu o ka lani no ka mea kēlā manaʻo ʻehuʻehu ikaika nui a koʻikoʻi a ʻo ia kona ʻano kekahi manawa eia kā ua hala a e mau ana kona kona manaʻo ma waena o kākou. No laila no kona ʻohana hoʻi kēia a me ke aloha o mākou pākahi a pū nō me ka hoa kipa i kēia pō. Hiki paha ke hoʻolauna i ka hoa kipa o kākou, ʻeā? ʻAe, aloha mai Aunty. E, pehea ʻoe kēia ahiahi? Maikaʻi nō au ke ikaka ke ahiahi. E, a haʻi mai nō hoʻi i kou inoa piha na mākou e ʻoluʻolu. ʻO Lilia Wahine Maikaʻi Kanahele ke aliʻi noho moku, Hale koʻu inoa. Aloha mai. ʻEā. A ua kamaʻāina nō, kamaʻāina iā kākou a pau ma ka inoa ʻo Kūpuna Hale, ʻeā? Kaulana hoʻi kēia a puni nā moku. ʻEā. Makemake wau e hoʻouna heluhelu i kēia mau ʻōlelo hoʻolana ka ʻohana o ʻEhu. Mai hoʻokaumaha ko ʻoukou naʻau, e manaʻoʻiʻo ʻoukou i ke Akua, e manaʻoʻiʻo mai hoʻi iaʻu. Ma ka hale o koʻu Makua, he nui loa nā wahi e noho ai. Inā ʻaʻole pēlā, inā ua haʻi aku au iā ʻoukou, e hele aku nei au e hoʻomākaukau i wahi no ʻoukou. Inā e hele au e hoʻomākaukau i wahi no ʻoukou, e hoʻi hou mai wau, a e lawe iā ʻoukou ioʻu lā, noho ai ʻoukou kekahi ma koʻu wahi e noho ai. Kēia kaʻu manaʻo hoʻolana no ka ʻohana. He wahi ʻōlelo noʻeau kēia no ka hulu kupuna o Koʻolau. Makemake wau e haʻi kēia noʻeau e pili ana iā ʻEhukai. E like me ka hune one i loko o ka ʻōlepe, puaʻi mai he moni nani. Pēia nō ke kulu koko Hawaiʻi i loko o ka ʻaʻa. Loaʻa ke aloha akahai nā lāhui kanaka a pau. Aloha nō e ka ʻohana o ʻEhu. Aloha. Mahalo e Aunty. Hiki paha iā ʻoe ke wehewehe mai iā mākou i kāu hana i kēia mau lā, ua lohe wau ua lele ʻoe i hea, Wakinikona? Wahi moʻolelo paha kāu na mākou. Kala mai, ʻo kamaʻāina paha, kamaʻāina ʻole paha kākou iā Mama Hale, ka he wahine kaulana kēia. He, he kumu, ʻōlelo Hawaiʻi, a. Kēia lā, ua hele au i ka hale pule ʻo Maʻemaʻe, a ua hoʻolaha wau e pili ana i kēia papahana o ka Leo Hawaiʻi a me ka hoa kipa no kēia ahiahi, a ua pūʻiwa ka poʻe o laila. Ua hauʻoli lākou, ʻŌ, kamaʻāina mākou iā ia, kamaʻāina nō! No laila, aloha aku iā ʻAnakē no mākou. Aloha nō. Ka hale pule o Maʻemaʻe. No ka mea, na kupuna Hohu, Martha Hohu, Kuʻu wā liʻiliʻi, ʻo ia kuʻu kumu kula kāpaki no Kaumakapili. No ka mea, he, he haumana au no Kaumakapili. Kuʻu kupuna kāne ʻo Samuel Kanahele, ʻo ia ka luna no kēlā ʻekalesia. No laila, ua ulu au i loko o kēlā ʻekalesia. Kekahi manawa hele wau holoholo i, i Kaumakapili, a pau ka mea, ka pule hele ma ʻo māua ʻo me Martha Hohu i Maʻemaʻe. A ma laila wau e kamaliʻi liʻiliʻi e pili ana ka ʻōlelo. So aloha nō e ʻoukou ka poʻe maʻemaʻe. ʻAe, aia lākou e hoʻolohe nei i kēia manawa. ʻO maikaʻi. ʻAnakē Martha. A he pono paha e ʻōlelo, ua hānau ʻia ʻoe ma Honolulu nei, e kupuna. Hānau ʻia ma Honolulu, kēlā manawa ka inoa o kēlā alanui Asylum hoʻi, pupule hoʻi. Ma kēia manawa ka inoa he Palama. ʻAe, ma mua, Asylum Road. ʻAe. But nothing wrong with my head. ʻAʻole pupule ʻoe ʻAʻole wau kēia. pupule kēlā inoa. Hānau ʻia au ma kēlā hale o, o Mary, ma ka kihi o Kaumakapili. Ma laila wau, Mac Alton. Yeah. ʻO ia ka kupuna wahine o ʻO wai Mac Alton? ʻO uh, wai lā? Tandy McKenzie. ʻAʻole. ʻAʻole. Mea hīmeni Hawaiʻi. She's a very famous singer. Poina. Nui ʻino ka poʻe kaulana ma ka Her hīmeni. mama is Hannah. Hannah. Okay. Poina hoʻi. ʻEā. E naʻe, ua hānai ʻia ʻoe ma laila ma ka Pālama? Hānau wau ma Hānau i kēlā ʻia. hale. ʻEā. A hānai ʻia ma hea? Uh, Pauoa. ʻO ia? ʻAe. ʻO ia kona wahi e noho nei, ʻeā? So hele wau i kēlā, you know, hele wau i, i ka pule kakahiaka, pau hoʻi wau ʻai awakea, hele i ka pule i Pauoa, he wahi pule uh, keʻokeʻo, a me ʻulaʻula, me Louise Poʻohina. Akaka mā, ʻaʻole ʻoe maopopo. Aia nō ma Pauoa, hiki i kēia lā. ʻAʻole nō paha kēlā hale pule i laila i kēia manawa. ʻAʻole paha, no ka mea, ka manawa i hele e like pū me Maʻemaʻe. ʻO ia. Yeah. So mai Kaumakapili hele mākou i laila poʻa hola ʻelua, a pau hola ʻelima, hoʻi ʻai a hoʻi hou i ka pule, hola ʻehiku a hiki hola ʻeiwa. Ka lā pule na. Mai kakahiaka a i ka napo ka lā. ʻAe. Kēlā manawa, oh, ikaika nā kūpuna, kēia manawa. Noho i ka hale nānā kīwī. Nui nā mea, ma nuna ka wahi pahu ʻōlele kiʻi ʻoniʻoni. Nui nā mea ʻoni. Oh, nui nā mea. E, ua, ua mea, nui nā mea hoʻowaiwai. E. Kainoa, ʻaihea ʻoe? Hele aku nei wau iā ʻoe i kauhale, a ʻaʻole ʻoe i kauhale. ʻAuē nō hoʻi, ʻōlelo aku nei wau iā ʻoe. ʻOe, ua hele aku nei ʻoe he hoahānau. ʻAʻole kāhea mai, ʻaihea ʻoe. Pono, pono e wehewehe aku iā lākou. Kainoa, aloha. Ua ʻōlelo aku ʻoukou No iā ka mea, lākou. ʻo ia koʻu hoa pili hele māua ʻO Kainoa. nā wahi a pau. ʻO Kainoa Wright. Kainoa Wright. E naʻe, ua Pololei. nalo kō hoa i kēia pō. Nalo wale. Hele aku nei māua. ʻAno mehameha wau ma ʻaneʻi ʻo wau wale nō. Hele aku nei māua i kona hale ma Lanikai, ʻaʻohe kanaka o laila. Hea aku ma ka pā hale, ua ʻimi hele i ka pā hale, Ke lohe ʻaʻohe nei mea. ʻoe e Kainoa. E Kainoa, ua hele i Kalalau, ʻeā, he aha lā? E kela pono mai ke ʻoluʻolu. Hoʻihoʻi ana kēia wahi noho. A. ʻO kēlā pule aku nei lā 22, holo aku nei ma ʻo wau me Myrtle Hilo, hoʻomaopopo ʻoe i kēlā makuahine? Kaulana i ka hīmeni. Oh, kaulana, he wahine. Holo aku nei māua i Waikinikona. A me Haunani-a-Puleona. ʻAe, no ka ʻAlu Like, no kēia papa, ke olopono o nā kūpuna. Yeah. So hele aku nei mākou i laila no ka mea, koho ke pau, you know, ka manawa, so makemake kālā hou e hoʻomau. Yeah. So hele aku nei mākou i laila, hui aku nei mākou me, me. Danny Inoue. Inoue, e kēlā kanaka ʻoluʻolu. Akaka. Oh yeah. Mink, a me kēlā haole. ʻO Abercrombie. Abercrombie. Oh, lākou ʻehā. ʻEhā. E pehea lākou? Ua oh, ʻoluʻolu? Mai, oh, maikaʻi. Mālama pono lākou iā ʻoe? So, ʻōlelo aku nei wau iā, iā, iā lākou, iā Um, Senator Inouye. ʻEā. ʻO mākou nā kūpuna, ʻaʻole mākou ka young and the restless. ʻO mākou, ʻaʻole mākou, ʻo mākou ka poʻe oʻo uʻi. ʻO ia hoʻi, mōhala pono. Maikaʻi nō, ʻōlelo aku nei wau iā lākou, maikaʻi kēia papahana. No ka mea, hoʻi, hele mai nā kūpuna mai ko lākou ko komo lākou ko lākou mumuʻu nani. ʻO ia, ʻo no kēia papahana Yeah. ke ola, ke ola Kole, pono? kole lākou me kekahi, kekahi, hīmeni kekahi me kekahi, hana nā mea noʻeau me kekahi, he wahi mea maikaʻi. Ka mea ʻai ʻana he mea, inā lawe maikaʻi, a inā ʻaʻole ʻaʻohe pilikia. But ka hoʻolauna ʻana kēlā ka ʻO ia mea ka nui. waiwai. E, ʻo wai ka inoa o kēia papahana? Ke Olopona o nā kūpuna. A ma lalo Hoʻokahi i kēia? Molokaʻi, hoʻokahi i Kauaʻi, hoʻokahi i Maui, hoʻokahi i Hawaiʻi, ʻelua ma ʻaneʻi. ʻO ʻelua, hoʻokahi ma ka ʻaoʻao Koʻolau, a. A me kēlā, kēlā home o nā kūpuna, Lunalilo. ʻO Lunalilo, ʻeā. Ma laila. A ma lalo o ʻAlu Like hoʻi kēia Oh, ʻo papahana? ʻAlu Like, maikaʻi kēia papahana. Maikaʻi hoʻi. A no ka poʻe kūpuna Hawaiʻi wale nō kēia? Yeah. Kana, 60 makahiki hiki iā ʻoe ke hele mai. Inā hoʻokahi kuha, inā hoʻokahi kuha uh, me koko Hawaiʻi hiki nō ʻoe ke hele mai. ʻAʻole nānā lākou ʻehia Hawaiʻi, ʻala nō i Hawaiʻi ʻoe hele mai. He Hawaiʻi nō. He papa maikaʻi kēia. No ka mea, hele mai nā kūpuna, noho lākou, kaʻu hana e hoʻākaʻaka iā lākou. No ka mea, you know, e ʻakaʻaka lākou. Yeah. No, nīnau aku nei wau iā lākou i Iulai, ka manawa i hoʻomaka ai. He aha kā ʻoukou hana makemake e hana aku au iā ʻoukou? Makemake mākou e kamaʻilio Hawaiʻi. A hiki nō. A no laila, kamaʻilio Hawaiʻi mākou. Oh, maikaʻi. Hīmeni mākou i nā hīmeni Hawaiʻi. Inā ʻaʻole hoʻopuka maikaʻi ka ʻōlelo Hawaiʻi, e nā kūpuna e kala mai. ʻAʻole ʻonaʻona, not drunk drunk, is ʻonaona. ʻAʻole ilaila, birthmark birthmark, ʻaʻole, is ilaila. So, ʻae lākou iaʻu e i nā, i nā, i nā hīmeni pololei. Oh, aloha wau i kēlā mau kūpuna. No laila, he aha kā ʻoukou hana i Wakinikona? Ua hele aku nei mākou e noi kālā hoʻi no hoʻomau kēia papahana. He aha ka ka kumuhana o kēia papahana? He aha kā ʻoukou hana? Ua e hoʻomea, lawe mai nā meaʻai Hawaiʻi no ka poʻe Hawaiʻi, ka poi, ka ʻuala, meaʻai no ka hoʻopono ka ka ola ʻana o nā kūpuna, nutrition program. Ah, ʻo ia. Yeah, so he hoʻokahi i Maui, i Paukūkalo, a hoʻokahi i Molokaʻi, hoʻokahi i Hilo, hele aku nei wau iā, hele, hele aku nei wau i Hilo, hele aku nei wau i, ʻaʻole wau i hele i Maui. ʻO Hilo me Hawaiʻi wale nō. ʻO Kauaʻi, hele aku nei wau i Kauaʻi. I hui aku nei wau me lākou i Kauaʻi. Pehea ka nui o nā kūpuna i loko o kēia papahana? 40 kumā, kohu a ke 45. Mai nā mokupuni a pau? ʻAʻole, no Waimānalo wale nō. ʻO ia? ʻOe. Kekahi manawa, ʻoi aku ma, ma mua 40. Kekahi manawa, you know, nā luahine, kekahi ʻano maʻi nō, noho lākou i kauhale. But hele mai nō. Yeah. A he aha, hālāwai ʻoukou i nā. Ua hīmeni ma, wehe mākou me ka pule. Hīmeni mākou, haipule pine, pule mākou kakahiaka. A pau, kekahi manawa, he poʻe hele mai e kamaʻilio me mākou. Ma Wakinikona kēia? ʻAʻole. Ma ʻaneʻi ma Hawaiʻi nei? Ma Waimānalo nei. Kinikona hoʻokahi lā wale nō, hoʻokahi hola wale nō mākou i hele ai. Haʻalele aku nei mākou ma ʻaneʻi Pōʻakahi, hōʻea aku nei mākou i laila Pōʻalua, hālāwai aku nei mākou Pōʻakolu, hoʻi mai nei mākou Pōʻahā. ʻO ia. Hui wale nō mākou me, me, me ia Senator Inouye no ka noi ʻana wale nō. ʻO Pinky Thompson kekahi, kekahi ma nā kumu kula kauka mai University of Hawaii. ʻO ia. ʻAno nui a mākou i hele mai Hawaiʻi mai. Noi mea kōkua. No laila, kā ʻoukou hana ma kēia um, hui, kēia papahana, he aha, e hui ʻoukou i nā pule a pau? Nā lā a pau. Pōʻakahi a Pōʻalima. ʻAe, mai ka hole ʻeiwa a hiki ka hole ʻekahi. Hele maila. A he aha kā ʻoukou hana iā ʻoukou e hālāwai? ʻAʻole nō, ʻo kuʻu wale nō kā mākou hana. Hīmeni kā mākou hana. A aʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi, you know, hoʻomaʻamaʻa ka ʻōlelo Hawaiʻi, a hana nā mea hoʻoulana lauhala, hana kuiki kapa, nui nā mea a mākou i hana ai. A. Oh, maikaʻi. He kūpono hoʻi. Uh! E hele ʻoe i nā lā a pau. ʻAʻole, ʻae nō wau ke, ke aʻo nei wau i kai aupuni Pūʻōhala Pōʻakahi. Ma Kāneʻohe. Yeah, uh, ia Pope's School. Pōʻalua, Pōʻakolu a hoʻomaha wau. ʻAe. A Pōʻahā aʻo hou wau. Pōʻalima kekahi manawa hoʻomaha. Ma koʻu manawa hoʻomaha ma laila hele aku wau i laila. I kēlā ke ala Me hui me nā kūpuna. A ʻo wai ke alakaʻi o ia papahana ma Waimānalo? ʻO ʻO Nene. ʻO Lehua Napoleon. Yeah. No Molokaʻi ʻo ia? Yeah, no Molokaʻi. ʻO ia ke alakaʻi. ʻO Mapuana. ʻAe, kekahi alakaʻi. Oh, ʻo ia kekahi wahine, oh, ʻoluʻolu. Oh, Me Francine. Francine, na lākou ʻekolu No, e... Francine ko mākou kalaiwa o ka ʻohu, na, oh, he nāna koʻi e uhi koʻi nā kēlā. ʻAe. So, aloha aku iā ʻoukou ʻekolu, ʻeā, e Lehua, E. Francine, a me... Oh, yeah, maikaʻi, maikaʻi Yeah. mākou. Ah, yo, ua ʻōlelo iho nei ʻoe ma waho i kēlā lumi hoʻokipa e pili ana i kahi hui hīmeni. A ua hīmeni ʻoe ma kēlā hui hīmeni ʻo ʻĀina Aloha Singers. Oh yeah, i ka makahiki 1970. Hai! E, ua mea aku nei mākou he wai. ʻO ia koʻu makahiki i puka ai mai ke kula kiʻekiʻe. A, eia kaʻe, ua loaʻa kēlā mele, kahi mele mai kēlā pāleo ma ʻaneʻi. ʻO Panini, Panini Puakea kaʻu mea e hīmeni. ʻO, eia ia, loaʻa nō, hiki paha iā kākou ke hoʻolohe he wahi mele a ʻano pōkole hoʻi Hawaiʻi Aloha, a manaʻo kēlā ka mea maikaʻi loa, kēlā Hawaiʻi Aloha. Hawaiʻi Aloha, ma kēlā. He three part hoʻi. ʻAe, akā, aia kou leo ma kēia hīmeni ʻo Panini Puakea. Oh, yeah, well. He punahele hoʻi kēlā mele noʻu, ʻeā. You know, hoʻomaopopo ʻoe i ka moʻolelo o kēia mele. Hiki paha iā ʻoe ke wehewehe mai. Kēia, kēia makuahine, kupunahine. ʻO Alice Holokai, ke lohe nei ʻoe. Aloha e Alice. ʻO Alice Holokai, ē, kēlā kupuna wahine akamai, paʻa moʻolelo. Nāna i haʻi mai iaʻu ka mea, Ka moʻolelo. Kaʻu nui o kēia mele. A pehea, hiki ke wehewehe mai i ka poʻe? Ke ʻōlelo mai kekahi poʻe, na John. Almeida. ʻAʻole nāna. John ʻŌlelo mai Noble. ʻo, ʻaʻole nāna, no. Topolinsky. Makapō, kēlā kanaka. Oh. Ka mea aloha Alameda. Yeah, Johnny Alameda. So, ʻōlelo mai, nui nā poʻe nāna i haku kēia mele, but ʻōlelo mai kupuna a Holokai, ʻaʻole nāna i no kekahi mea kanaka i he mea Haku. paniola ʻo ia ala. Oh, yeah. E pili ana hoʻi ka manawa hele lākou i Kaʻū, ka round up, a haʻalele ka wahine. Inu lākou, he aniani wale ka mea. Mea inu. Hiki ʻole ke, hiki ʻole ke nānā ke hahani lākou. Ai. He aniani wale ʻo Haliʻaloko. Nowelo. Nowelo ma Si ua hele nā kāne i ka ho, hoʻohui hipa i Kaʻū, Kahuku, a ka wahine i kauhale, no inu lākou. ʻAe, pāʻani hoʻi. Ka pānini, ka pānini. ʻO ia ka Kēlā ka mea kupuna i, i ʻōlelo mai iaʻu. Kēlā moʻolelo. Si, he aniani wale, ua hele a glassy eyed hoʻi. ʻEā. Ua hoʻolohe like kākou a hiki ke hoʻoponopono i loko o ke keʻena nei. ʻAuhea iho nei ʻo Lei Aloha Juhoa i ka nani o nā ʻAuhea iho nei ʻo Lei Aloha Juhoa i ka nani o nā pua Eia mai iaʻu ʻo Suipalilo Kuʻu ipo i ke aka pua Eia mai iaʻu ʻo Suipalilo Kuʻu ipo i ke aka pua aniani He aniani wale ʻo Haliʻaloko Nowelo ma o lei ka He aniani wale ʻo Haliʻaloko Nowelo ma o lei ka puʻuwai Na wai nō ʻoe e pakele aku i ka wai o ka pānini puakea Na wai nō ʻoe e pakele aku i ka wai o ka pānini puakea Haʻina ʻia mai ana ka pua na Tūhoe i ka nani o nā pua Haʻina ʻia mai ana ka pua na Tūhoe i ka nani o nā pua O nā pua, o nā pua Ua hala 20 makahiki aku nei kēlā mele. 19 7 ka manawa i paʻi ai kēlā. A pehea, ʻo kou leo hoʻi kēlā? ʻAno mea. Ka leo ʻōpio Leo o kēia. ʻōpio kēlā. ʻAe, ʻeā. Kēlā manawa ʻo Aunty Hale paha kou inoa. Kēia manawa ʻo Kupuna Hale ka. No kupuna wau kēlā manawa. ʻAe. A, pono paha e wehewehe mai, hoihoi paha ka poʻe hoʻolohe. ʻEhia āu keiki, he kupuna ʻoe i kēia manawa? ʻEā. ʻElima oʻu keiki. ʻEā. ʻElua i hālai, ʻekolu koe. ʻAe. A, e, ʻekolu kaikamahine, ʻelua keiki kāne. Kuʻu hiapo hala i ka mea New York make ʻo ia hoʻokahi koe kaʻu keiki kāne ʻelua aia ʻo ia i Maui. Noho nei. ʻO John Kealiʻi Hanahulu Kealiʻi Nohomoku kona inoa. ʻAe. Male ʻo ia kēia kaikamahine o mai Nānākuli a, a, Alo. ʻAe. A noho pū lāua ma Maui. A ʻehia āu moʻopuna? A 24. ʻAi, hoʻolako hoʻi ʻia ka hale. A e, kuakahi, 26. Wow. He wahi, he wahi kūlanakauhale kēlā. E, hoʻolako mai, hoʻomaikaʻi, na hoʻopōmaikaʻi mai ke Akua iaʻu i nā, i nā hua. Yeah, nā He nui nā hua. ʻAe. He, he moʻopuna kaʻu i, i Kauaʻi. ʻO ia. Hale a ka Hauʻoli, ʻo ia ka hiapo o kuʻu keiki ʻo Keoni. Male ʻo ia ka Chipper Wickman. A, a ʻO Haʻena. A, a noho ma laila. Koʻu moʻopuna wahine, he ʻelua keiki kāne, hoʻokahi kaikamahine, hoʻokahi keiki kāne. ʻEā. A ʻo Kanahele kou inoa ma mua o ka male ʻana? Kēlā ka inoa o koʻu ma kupuna kāne. Nāna i hoʻohiki mai iaʻu, koʻu, ka, inoa o koʻu makua kāne ʻo Kaʻapuiki. Kaʻapuiki? Herbert Kaʻapuiki. Pili i ka ʻapu ʻawa? Pili i ka ʻapu, he aha? Manaʻo wau kēlā ʻA me ka ʻO I think hoʻohewahewa. Manaʻo wau ka inoa ponoʻī ka ʻōpū iki. Oh ia. Ka ʻōpū iki, ka unuhi o kēlā inoa ka lua o Pele. Ka ʻōpū iki, ka lua o Pele, kēlā ka unuhi o kēlā inoa. ʻO ia hoʻi. ʻAe. ʻEā. A i koʻu lohe ʻana i kēlā inoa ʻo Kanahele, ua manaʻo wau pili koko paha ʻolua. ʻO ia. Pili, pili. Pili paha. Pili no ka mea, he makuahine kāna, he makuahine kaʻu. Pili nō. A, ʻoi, pēlā hoʻi. Pēlā, e pili nō kākou a pau. ʻAno, ʻano nui. Hiki mai ana ka lā makuahine no laila hoʻomanaʻo ma kākou i ko kākou makuahine. Ma muli o ʻAdamu a me ʻEva. A pehea kēlā mau inoa? Ua ʻōlelo ʻoe ua, ua. Huli aku nei wau i loko o kēia moʻolelo. A loaʻa aku nei wau kēia inoa o Hawaiʻi ʻo ʻAdamu. ʻEā. He wela ahi lani. ʻO ʻEva ke aka huli lani i loko o ko kākou moʻolelo Hawaiʻi. I nā moʻolelo kahiko, loaʻa kēia mau inoa, ʻeā. So manaʻo wau ua maopopo ka, ko kākou kūpuna kēia moʻolelo o, o ʻAdamu me ʻEva. ʻEva, ʻeā. Akā ma lalo o ka inoa ʻo Wela Ahilani a me. Keaka Ahilani. He moʻolelo e pili ana kēia, Keaka. ʻEā. ʻO wai ka wahine, ka kāne mua i hana ai i loko o ko kākou moʻolelo, Kumulipo? ʻO wai lā, ʻo. Wākea? Wākea, Pāpā? ʻae, Wākea. ʻO ia ke kāne a Papa. Pāpā ko ia. ʻAe, ʻo Papa kana wahine. Yeah, kēlā ko ia. I loko nō inā e nānā i nā moʻolelo kahiko, ʻike ʻoe i ka moʻolelo o kēlā mau keiki ʻelua o ʻAdama. ʻEā. Kain a me, me ʻO, ʻae, a me ʻAbela. ʻAbela, ʻeā. So manaʻo au, ua lohe, lohe ko kākou kūpuna i nā moʻolelo e pili ana. Kēia poʻe kahiko loa. Aia nō i nā moʻolelo. So ʻaʻohe mea hou i lawe mai i kēia poʻe. Kēlā poʻe ʻAʻole mea mikionali. hou, no ka mea, ua ko kākou kūpuna he poʻe a hoʻomana lākou i ke Akua. ʻEā. Inā ʻoe nānā ko lākou, inā ʻoe nā, ʻōlelo ka poʻe a pau he poʻe hoʻomana kiʻi. ʻEā. ʻAʻole lākou hoʻomana kiʻi. Ko lākou um, hoʻomaopopo inā i lākou pule ʻai ko lākou lima i luna. ʻaʻole i lalo me ke inoa. ʻEā. Ka, he loaʻa lākou kēia ko, koʻula no ka iʻa. ʻEā, ʻae. Hele lākou lawe i ka iʻa mua lawe mai kēia ka, kēia ka hana pākenikeni or the tithing system. ʻEā. You know? The ʻAe, first ka thing you do, hoʻokupu, see? ka. No laila, mālama lākou kēlā pākenikeni i ka wā kahiko. ʻAʻole kēia he mea hou. Waiho ʻia kēlā iʻa mua ma Ka mea, ke kaʻula. Kēlā ka mea i Paipala, ka mea mua na ke Akua, ka Yeah. koe nāu. So, ʻo i ke kumu, ka iʻa mua lawe i loko. Yeah, ko Nā mea mua hāʻawi he, he akua, I know, but ko lākou manaʻo hāʻawi ana lākou i ke Akua. Yeah. But ʻaʻole lākou mea hoʻomana kiʻi. Yeah. Nui ka poʻe inā paʻa ka lima, see, a, a he akua kēia. You know. But a kēia manawa, manaʻoʻiʻo wale nō kākou he akua ma ka lani. ʻEā. So, ma ka manaʻoʻiʻo kākou, a ma kēia manawa, ma kēlā wā ma mua, aia lākou he loaʻa kekahi e paʻa ka lima, e hoʻomanaʻo lākou i ko lākou mea e, e hoʻomana ai. ʻEā. A i kēia manawa, pili aku ʻoe, hele mau ʻoe i kahi hale pule, kahi ʻekalesia. He hoʻomana pōʻano au. A, ʻo ia. ʻO wau wale nō ka mea i laikini ʻia no ka aʻo i ka Paipala. I loko o ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. ʻO ia hoʻi. Loaʻa ka I'm a laikini. licensed Hawaiian Bible instructor. A, ʻo ia. Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō? ʻO wau wale i loko o kēia, kēia ao a puni, ʻo wau wale nō, no ka mea Hawaiʻi wale nō ma ʻaneʻi. ʻAe. ʻAʻole ʻē aʻe wau i Hawaiʻi. A i hea lā ka hale pule? ʻAe, ʻo, aia nō ma Ka wahi i kanu i ka poʻe aliʻi. ʻEā, ʻo. Kēlā ʻekalesia kēlā ka mea. ʻO ia. He ʻumikumakahi a mākou i kēia ʻāina. Hoʻokahi i Kailua, Kaneʻohe hoʻokahi, Wahiawā, ʻAe. Kaʻaimukī, ʻumikumakahi a ʻoi. Aia kou wahi ma Maunaʻala. ʻAe. Kēlā ka pā ilina o nā aliʻi. He aha kou manaʻo ka unuhi o kēlā ʻōlelo Maunaʻala? A, ʻike wau ua, ua he aha lā hoʻopaʻapaʻa ʻia kēlā kamaʻilio nui ʻia e Lyman. Ua manaʻo ʻo ia he manaʻo kona. He aha ʻAʻole ka wau, manaʻo? mauna ʻala, he, he aha lā, mauna, he mauna paha, he a, oh, a ʻala hoʻi kēlā wahi, ʻaʻole wau ʻike. He aha, ua lohe paha Manaʻo ʻoe? wau, he, he, he wahi mauna, he ala, he wahi e hele ai. Oh, he ala. He ala, mauna ala. Mauna ala, ʻeā, me kēlā. Manaʻo wau, he, he ala hele. Hoʻomanaʻo wau, ua No, ʻōlelo. ʻaʻole kēlā mea e, e ala ai. ʻAe. Ka manawa he, he, he ala, he ala, he ala lākou e hele ai i kēia wahi. Kēia mauna paha, he wahi mea kiʻekiʻe. Ai, kala mai, oh, ua hiki mai kākou i kēlā hola pono e hoʻolaha aku oh. ka inoa o kēia keʻena lekiō, ʻeā? Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Mahalo hoʻi mākou i ke kākoʻo ʻana mai o ka hui hana ʻo Grace Pacific na lākou i kākoʻo mai i ka papahana nei. Mahalo hoʻi. A eia hou kākou ma ʻaneʻi. A pili, e kamaʻilio ana e pili ana iā Mauna ʻAla, Mauna ʻAla paha, he aha lā? He paha he alanui no kēlā ala, no kēlā mauna. He alanui nō ko laila. A, he mauna, no laila he ala hele pale e hiki ai i kēlā wahi. ʻEā. No ka he wahi aliʻi kēlā. ʻAe, ʻo Nuʻuanu, a nui nā heiau, nui nā, nā wahi laʻa ma laila, ʻeā, kaulana Kokoke kēlā ka wahi. mauna o Mea, no, ʻo ia paha ka wahi. ʻEā. He ala hele, Lanihuli, ʻeā. Konahuanui, ʻeā, nā He wahi koʻu kaulana. manaʻo, he ke ala hele i, i ka mauna. ʻEā. Ua lohe wau kekahi poʻe kūpuna e kamaʻilio ana e pili ana i kēlā ʻōlelo mauna me ka manaʻo pili, pili ka manaʻo i ka ʻōlelo mau. He mau Mauna loa, he, e mau ana ka, ke ʻano loa o kēlā wahi Mauna Kea, e mau ana ke kea ma kēlā wahi. E mau ana, mau ke, ke ala i kēlā wahi. ʻO ia paha, ʻaʻole ālai ʻia, ʻaʻole hihia i ka nahele. No ka mea kēlā, kēlā ʻōlelo ala, ʻaʻole kēlā he onaona. He, he ala hele paha. ʻO ia paha, ʻeā. ʻIke wau ua ʻimi ʻia, ua mamake ʻo Richard Lyman e ʻike i ka manaʻo pono. ʻO ia kāna hana mau, ʻeā, ʻano ʻokoʻa kahi o kona manaʻo, eia naʻe, ʻeā, mahalo wau i kona koi ʻana iā mākou e ʻimi noelo i ka manaʻo pono. ʻIʻini ʻo ia i nā mea Hawaiʻi no ka mea, hui aku nei, hui wau me ia, no, nui kona mea nīele. He nīele ʻo ia i nā mea Hawaiʻi no ka mea, ʻIʻini ʻo ia nā mea Hawaiʻi. ʻAe. A ʻo ka pilikia, kahi manaʻo, kahi manawa, he manaʻo kona, a ʻimi aku ʻo ia i mea e kākoʻo mai ai kona manaʻo. A hoʻomanaʻo kamaʻilio ʻana a māua ʻo, ʻo Mister Lyman pili ana i ka ʻōlelo Waiʻanae. ʻŌlelo ʻo ia ʻo Waiʻanae. ʻAʻole. ʻAe, ʻae. Pili ana i kēlā ʻanae, kēlā iʻa hoʻi. ʻAe, ʻae. Ma laila hoʻi ka ʻanae, i kēlā wai. ʻAe, mea, ua, a eia kekahi ʻōlelo, mea mai kekahi poʻe kūpuna i ka ʻimi ʻana o Kelsey i ka manaʻo o kēlā inoa, ʻōlelo lākou, kākaʻikahi ka wai ma laila, he ʻāina maloʻo. No laila, ua mālama ʻia ka wai E like me ka ʻanae, mālama ʻia i loko o ka ʻumeke, mālama maikaʻi ʻia, ʻaʻole hoʻomāunauna ʻia, ʻaʻole pohō, ʻeā? A mālama ʻia me he, me he mea lā he mea waiwai ka wai. E like me kēlā huaʻōlelo wai mānalo. ʻEā. He potable water. Hiki ke inu ʻia, wai momona. Wai lawe, halihali ʻoe wai. No kēlā wahi ʻaʻohe wai ma mua. Halihali lākou ka wai potable water hoʻi. Kēlā ka wai mānalo. Kēlā, kēlā huaʻōlelo mānalo ʻaʻohe mea. A ke inu aku ʻoe, kohu me brackish hoʻi. ʻEā. Io, aia ʻelua wahi o Waimānalo ma ka moku nei. Ma ka wahi o mea, ʻo wai kēlā wahine? ʻO, ʻo, ma kahi, ʻae, ma kahi o Kahe, ka lae o Kahe. Nā kūpuna holokai i ʻōlelo mai ia, ʻelua wale nō wahi Kela inoa Waimanalo, kela wahi o mea, o Campbell Estate. No ka mea, nāna i mālama kela makuahine, kupuna holokai. ʻO ia hoʻi. ʻOi, nāna ka mea i ka manawa i Kohu mea ua koho ke nalowale nā kūpuna holokai i noho me ia. ʻO ia, mālama. ʻAe, hoahānau. Ah, ʻo ia. ʻO ia ka mea i ʻōlelo mai iaʻu ma kēlā wahi hoʻokahi he wahi luawai. Ma kēlā awāwa liʻiliʻi. He awāwa liʻiliʻi pōkole. Kēia manawa minamina ua koho ʻia kēlā wahi i waihona ʻōpala no ke kūlanakauhale. A minamina, ka manaʻo o kēlā inoa he wai ko laila. Minamina ka wai o kēlā ʻaoʻao. A he aha lā? Pehea lā ʻoe i hele ai a noho i Waimānalo? ʻĀina hoʻopulapula hoʻi. A, so pēlā nō, a ua loaʻa Pēlā kou kaha wahi. aku nei wau koʻu inoa 19 makahiki aʻu i kali, kali ai no kēlā wahi. Mea maʻamau. Mai koʻu manaʻo, kēlā ka manawa i ʻae mai ke Akua e hāʻawi mai iaʻu i kēlā wahi no ka mea, ua kūkulu lākou ka hale, paʻa ka hale, hoʻokomo lākou i ka kukui, hoʻokomo lākou i ka mea kapuahi i loko o laila, hoʻokomo kēia wai wela i loko o laila, kuʻu neʻe ʻana i kēlā wahi. Ua make kuʻu kāne. ʻO ia. He wahine kāne make au ka manawa i neʻe au i laila. So ʻōlelo mai nei, pono e kiʻi kahuna pule e hele mai e pule. ʻŌlelo aku nei, no ke mai e hele mai ʻaʻole lākou i hāʻawi mai iaʻu i kēlā hale. Na ke Akua ia, he waha kaʻu e hoʻomaikaʻi. E. He ʻā. Naʻu i, i hoʻomai, i, i, i mahalo ai i ke Akua no ka mea i hāʻawi mai ke iaʻu i kēlā home. ʻEā. E, ʻekolu kaikamahine a moʻopuna kaikamahine aʻu i kēlā manawa. ʻAno liʻiliʻi ke kālā, liʻiliʻi wale nō. ʻEā. So, mahalo aku nei wau iā ke Akua no kēlā home. So, ʻōlelo ke Akua ʻoe kuʻu kāne ke manaʻo he kāne au. No laila kōkua mai iaʻu e uku ai kēia moʻohou i kēia mea. ʻO ia ka. You know, nui ka poʻe ke loaʻa kekahi lā, mea lākou, kiʻi lākou i ka kahuna pule. He waha kau e mea e hoʻo, e mahalo ai ke Akua, no ke ʻoe e kiʻi kekahi mea e mahalo ke Akua nou. ʻAe, hiki iā ʻoe ke hana nou iho. He waha nui kaʻu. A he kahuna, a he kahuna pule hoʻi ʻoe. So, naʻu i, no ka mea, hele aku nei wau e huli, ʻōlelo mai nei ke, a Mrs. Hale, hele, e, ʻelima ʻano hale, hele ʻoe nā hea kāu mea makemake. Oh, nāu i koho. You had a choice. Ah. So hele aku nei wau a kēlā hale e hele mai nei ʻoe e kiʻi mai iaʻu. ʻAe, Komo aku nei wau i, i loko. Ka manawa i puka e nānā wau i kēlā kuahiwi. Hoʻomanaʻo wau i kēlā mea i loko o ka Paipala. E leha kuʻu maka i luna. I ke kuahiwi, mai ke kuahiwi mai. You remember, I would lift up mine eyes unto the hills. From whence cometh my help. O ke Akua, ʻoe kuʻu. See, ka mauna ia, like nō me ke Akua ikaika. A pēlā ʻoe i koho ai i kou Pēlā wau hale? i koho i kēlā hale. So hele aku nei wau, ua loaʻa au kuʻu hale i lot 55. Yeah. Kupuna uh, Mrs. Hale, $36. Whew. 30, 35 for your water and $1 for your lease. Hāʻawi mai lākou iaʻu. Oh. $36. My 30 God. kūmāʻano kālā, hāʻawi ʻia iaʻu kēlā kī komo i kiʻi hale hou. A ua hoʻolako ʻē ʻia ka ʻO ia kuʻu kumu he hoʻomaikaʻi wau ke Akua. Mahalo hoʻi. ʻAʻole hiki kekahi poʻe i komo ma mua, ʻaʻole me kēlā hāʻawi lākou iā ʻoe kekahi kālā, me kēlā kālā e kūkulu ʻoe i kou hale. ʻAe, ʻae, ʻo Inā ia ʻaʻole kuʻu lawa a hoʻonohoʻo. kou kuleana nō i hele ʻoe Yeah. huli kālā No kēia ia. manawa. ʻO ka mea ʻo Amang, ʻo ia Yeah. ka mea haku kēlā manawa. Make ʻo ʻAe, ia. ʻae, yeah. A ʻo wai ka haku kēia manawa? ʻO, ʻo. Hoaliku. ʻAe, Hoaliku. ʻEā. Manaʻolana e holomua ana Oh, kēlā ma, papahana. ʻoluʻolu kēlā makuahine. ʻAe, ʻOluʻolu. ʻae, ua ʻike wau iā ia Manaʻo nei. wau, nui ana nā, nā, nā poʻe Hawaiʻi e komo ana i loko o ka hale. No ka mea, ʻōlelo mai nei ʻo ia ʻo kēlā manawa i hui ai mākou i Waimānalo, kēlā kuhi o. ʻAe, lā Kāhea kuhi mai o. nei ʻo, ʻo ke kiaʻāina o Waiheʻe iā ia, e, e hana, komo ia. ʻAʻole ʻo ia makemake no ka mea, pau kāna hoʻomaha. ʻŌlelo mai ʻo Waiheʻe, he koe hele ʻoe, lawe kēlā hana no ka mea, e hoʻokomo ka poʻe Hawaiʻi i loko o ka home. ʻO ia ka mea āna i lawe ai kēlā ʻoihana. Maikaʻi. I hiki e loaʻa ka home i nā Hawaiʻi, poʻe Hawaiʻi. Mea kekahi. Na ke kiaʻāina i ʻōlelo iā, you know. Yeah, hoʻo, hoʻokō. Yeah, so ʻo ia ke Yeah. kumu i hele ʻo ia, lawe ʻo ia kēlā hana. Yeah. Wahine ʻoluʻolu nō ʻo ia ala. Yeah. So, ma laila hāʻawi mai ke Akua iaʻu. 18 makahiki aʻu i noho ai i kēlā wahi. Me kāu poʻe moʻopuna. Me kuʻu moʻopuna me kuʻu kuakahi. Mālama ke Akua iaʻu. ʻO ia ke kumu, pule wau ke Akua, koho hāʻawi mai ʻoe i hana hiki iā wau ke ke uku kuʻu kuʻu hale. ʻAe, You know, so, ʻo ia ka manawa i hele mai ʻo kēia Warrington, hana ʻo ia i ka Liliʻuokalani. Oh, ʻeā. Kēlā Kona waihona. ʻāpana i Waimānalo. So hui ʻo ia me me Rose Lani a me Anthony Sang. ʻEā. ʻO lākou ka pelekikena o ka ʻEhukai o nā Koʻolau. That's our homestead new Oh, neighborhood. ʻae, ʻae. Kēlā hui. So hui lāua. So hele, hele mai nei lākou nei, Auntie Holly, would you like to teach Hawaiian? I said, ʻaʻole. No ka mea, ʻaʻole wau i puka. Papa ʻehiku, no papa ʻehiku wale nō au i, i hele i ke kula, ʻaʻole wau kēlā pela palapala. He mea ʻole. Haʻalulu. ʻAʻole ke kali e hoʻi ana wau e, e kūkākūkā me kuʻu makua kāne. So hele aku nei wau e noi aku nei ke Akua inā kēia kaʻu hana, kōkua mai ʻoe iaʻu. Yeah. Hele aku nei wau i ka kula, i ka hale kūʻai ʻeli pule ʻelua. So ʻōlelo mai kēia mau Auntie Holly, when are you gonna teach Hawaiian? Oh, loaʻa au kuʻu pane. ʻEā. ʻOi kuʻu kumikūmāiwa. 19 76 kuʻu manawa mua i hoʻomaka ai. Kēlā papa ma Waimānalo nō? My, my Pope's School. A, maikaʻi. Na Liliʻuokalani i, i, I paipai i kēlā hoʻokumu i ka papahana. 19 77 Kono wau iā Kainoa Wright, a hea ʻoe? ʻAuhea wale ʻoe. ʻO ia kuʻu kōkoʻolua a hiki i kēia manawa, ʻo māua, inā hele māua, hele māua like, hana like māua, oh, ʻoluʻolu. ʻO ia kou kōkoʻolua. Oh, kuʻu, e mai, he makahiki, he nui nā makahiki māua i noho ai. ʻEā. Hui pū e. A ʻoluʻolu ʻo ia. Ua pono paha mākou e kono a kiʻi iā ia kekahi Lāpule ʻē aʻe hiki iā ia ke hele mai a, a. Inā ʻoe e ala lohe ana paha inā ʻoe e lohe e pono ʻoe kāhea mai ia. Yo, a ua ʻōlelo iho nei ʻoe, ua hele aku nei ʻolua ʻo Myrtle K. Hilo i Wakinekona e paipai i ka hana a lākou ma laila. Hele aku nei mākou i loko o ka hale ʻaina o ka Kenekoa. ʻO Ma laila ia. mākou i ʻai i ka mea paʻa kakahiaka. ʻO ia, pehea kēlā Flower hale ʻaina? Palae, ua hele a lahilahi ʻono ka ʻO ia hoʻi. A he mālama maikaʻi ʻia ka poʻe Kenekoa. ʻO paʻi kiʻi aku nei mākou me, me Akaka. ʻO ia. Paʻi kiʻi aku nei mākou me Patsy Mink. You know, paʻi, paʻi kiʻi aku ke mākou me kēia uh, Kamoa, ʻo Eni. Oh, Eni Hunkin. Eni ha Fale Maiwaga. Maiwaga. La, lawe aku nei ʻo ia iā mākou i ka chop suey hoʻi. A i ʻike ʻo ia i kahi ʻono e hele ai. Mai, yeah. Nui nā hale ʻaina ʻono loa ma laila, ʻeā. Maikaʻi. Akā, ua koho ʻo Hauʻoli i kahi mele na Myrtle K. Hilo. So, hoʻolohe paha kākou. The Angel. Yeah. Maneʻi mai, maneʻi mai, oh you sweet thing. Maneʻi mai, maneʻi mai, oh you sweet thing. Kou maka ʻeuʻeu, kūlana hoʻohaehae. Maneʻi mai, maneʻi mai, A naʻu ʻoe honi aku e ia au, e ia au. Oh, you sweet thing, e ia au, e ia au. Oh, you sweet thing, pehea ʻoe neia kino, pehea ʻoe neia kika. E ia au, e ia au, mai ka poʻo a ka iʻu. Haʻina ʻia mai, haʻina ʻia mai, oh you sweet thing. Haʻina ʻia mai, haʻina ʻia mai, oh you sweet thing. Kou maka ʻeuʻeu. Kūlana hoʻohaehae. Maneʻi mai ʻoe, maneʻi mai ʻoe, A naʻu ʻoe honi aku. Haʻina ʻia mai, haʻina ʻia mai, Oh, you sweet thing. Haʻina ʻia mai, haʻina ʻia mai, Oh, you sweet thing. Kou maka ʻeuʻeu, Kulana hoʻohaehae, Maneʻi mai ʻoe, maneʻi mai ʻoe, A naʻu ʻoe honi aku. ʻEā. A eia hou kākou. Mahalo e Aunty Myrtle, o nani hoʻi kēia. Poina aku nei ʻaʻole wau i kahea iā ia, hele mai ana wau i kēia pō. Ah, manaʻolana wau ke hoʻolohe nei ʻo ia. ʻAʻole. ʻAʻole paha. ʻO ia ala, I think he ʻo pili ʻo ia me Gonzales. ʻO ia kāna hana mau, ʻeā. Kekahi manawa hele lākou i pā honu. Honu, hono honu. Hono honu. Oh, e ma Lāʻie, ma Kahuku. Turtle Bay. Kahuku. Hono honu. Hono honu. ʻAno like me ka honu ninja. Kēlā ʻano mea pāʻani o nā keiki. Kekahi manawa hele ʻo ia me, me Gonzales i pāʻani pila. Hoʻokani ma laila. Kekahi manawa. Ah, ʻo ia. ʻAʻole kono ʻia ʻo ia. Oh, pōmaikaʻi lākou inā pēlā, ʻeā. Oh, maikaʻi kēlā makuahine. Kēlā pau ko mākou kamaʻilio ʻana me Senator Inouye. Inouye, hele aku nei mākou i lalo ʻaina awakea. So hīmeni aku nei ʻo Myrtle Auckland hili. Ai. Ma carburetor, yes. ʻAuē, kēlā hīmeni no kona kaʻa, ʻeā? No kona kino hoʻi. Ah, yeah. A pehea, ua hula ʻoe? ʻAʻole, ʻaʻole wau, ʻaʻole wau he, he mea hula. ʻO ia. ʻAʻole wau, a maopopo nō wau o ka mea, but ʻaʻole wau hula no ka mea, huikau ka wāwae me ka lima. Akā, ʻike wau iā ʻoe, kuhikuhi mau ka lima e hōʻike mai ka manaʻo o ke mele. Huikau ka wāwae. ʻEā, a ʻaʻole ʻo kākou wale nō i loko nei, aia kahi hoa ʻē aʻe i loko. Pono e hoʻolauna iā lākou, ka poʻe kōkua o ka papahana nei. Hui mai. Hui mai, ʻolua. Haele mai, haele mai. Ua lele aku nā ʻiole. Ua ʻauana paha. Ua, eia kahi mea, ka mea hoʻopaʻa. Ka mea hoʻopaʻa. He aha lā, hoʻopaʻa au. Nāna nō e ʻapo nei. Paʻa ipu leo. ʻAe, nāu nō e, naʻu nō e mālama i kēia He aha, ipu leo paha? Ipu hoʻolele leo. Ho, ipu hoʻolele leo. ʻO au ʻo ka huakaʻi hele, a mamake au e aloha aku iā ʻoe e Kaleilehua Lindsey. ʻO ʻoe kekahi o kaʻu humu, kumu. ʻAe, ʻo ʻoe kekahi o kaʻu, kaʻu mau kumu i kēia kau. He mea nui kou, kou leo iaʻu, kou manaʻo iaʻu. Maikaʻi kou manaʻo, mahalo. Ua hele wau i kēia, kēia lā, kēia, kēia pō i mea e mahalo aku ai iā ʻoukou e Puakea a e Hauʻoli a me Tuti no kou kono ʻana mai iaʻu e hele i ʻaneʻi. Ua poina iaʻu e mahalo aku iā ʻoukou i ka Lāpule aku nei. No laila, ua hoʻi mai. ʻAe, he mea pono ua manaʻo, e, he mea pono, pono au e hana pēlā. Oh, mahalo, ʻoluʻolu ʻoe. He keiki kūpono kēia, ʻeā. And ʻo wai, ʻo wai kou poʻe hoa i kēia pō? Ua lawe ʻia mai ʻelua, ʻeā. ʻAe. I hea kou poʻe hoa, kou poʻe hoa kēia manawa? Mahalo iā ʻoe, he kākoʻo nui ʻoe kēia mahalo, kanaka hana lima. Noʻu nō ka hauʻoli. Kohu mea he lawaiʻa ke hāpai nei ʻo ia i kēia pou me ka ipu hoʻolele leo ʻO ia nō, kōkua ʻo iā ia nō, ʻAnakē mā. ʻae. Akā, ʻaʻole au e lawaiʻa maoli. He kamanā wau, ʻae. ʻAe, he kamanā nō. ʻAʻole Kēia hana he hana maʻamau iaʻu. Akā, kālena nō. E, ua hiki mai kou mau hoa aloha, kēia mau hoa pili. ʻO wai lā kēia? ʻO wau ʻo Mililani. ʻO wai kou inoa ʻohana e Mililani? ʻO wai kou inoa ʻohana? ʻEā, a he haumāna ʻoe ma hea? Kikina. He haumāna ʻoe ma ke kula? ʻO Kamehameha. Ah, ʻo wai kāu kumu ma laila? Kumu Honda. ʻEā, mamake ʻoe e aloha aku iā ia? Mahalo. Aloha e Kumu Honda. ʻAe, aloha nō e nā haumāna o Kamehameha. A pehea kēia? ʻO wai kēia? ʻO au ʻo Kamaile. ʻEā, hele ʻoe i ke kula hea? A hele au i ke kula o Leeward. ʻO ia. ʻO wai kāu kumu ma laila? Kaʻu kumu ʻo Naomi Loesch. ʻAe. ʻEā, kamaʻāina hoʻi mākou pākahi. Aloha e Naomi. He hoa pili ʻo ia. Mamake ʻoe e aloha aku i kou poʻe hoa haumāna ma laila? Ko, mamake ʻoe e aloha i nā haumāna ma Leeward, ma ke kula kaiāulu o ka ʻaoʻao ʻEwa? Aloha iā kākou. ʻAe, aloha. Okay, ʻeā. Mahalo. ʻEā. ʻAe, ʻo wau kā kēia. ʻO wau ʻo Puakea, hele wau i ke kulanui ma Mānoa, a ʻo Lilia Hale kaʻu kumu. Aloha nō. ʻEā. Um, kamaʻilio hou kākou iā Kupuna Hale. Niele mai ʻoukou ia. Niele hou. Niele. E Tūtū. He nīnau, he nīnau kāu. Ua haʻi mai ʻoe nui nō, nui, nui hewahewa kāu mau moʻopuna me kāu mau moʻopuna kuakahi. Maopopo iaʻu aia kekahi o kāu mau uh, moʻopuna i loko o kēlā uh, kula kaiapuni o Waiau e ʻapo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Hiki paha iā ʻoe ke wehewehe mai uh, pe, pehea ʻo wai kēia moʻopuna? Koʻu manaʻo e hoʻolohe nei ʻo ia. ʻO ʻaʻole kēlā koʻu moʻopuna, kēia ʻohana ʻo Klein. Oh. Oh, makemake wau e kau e piʻi ke moʻolelo o kēia ʻohana ʻo Klein. Ka makuahine o, o kēia kaikamahine ʻo Piʻilani hoʻomālamalama o ka lani, Klein. Kona makuahine hāpai, ka manawa i hāpai ai. He, uh, loaʻa, loaʻa aku nei ʻo ia kēia uh, A moeʻuhane, ʻaʻohe moeʻuhane kohu he, he ʻaka. Hele mai nei kēia makuahine, and ʻōlelo mai nei, ʻōlelo aku nei iā ia, he keiki kāne kāu. A ka inoa o kēia keiki, ʻo Kealiʻiʻaumoku, Kealiʻiʻaumoku. A ʻelua lā aʻe koe a ma hope aʻe, hoʻi hou mai kēia makuahine. So, he, ka inoa piha o kēia, kēia ʻōpū, Kealiʻiʻaumoku, ka makani o ka lani. So ʻōlelo aku nei, pono ʻoe, kamaliʻi ʻoe me kou, kou ʻōpū, kakahiaka a So, kūʻai aku nei lākou kēia mea, kohu mea, yeah, a, so, ma, kamaliʻi, so, ʻano ai lākou i kekahi ʻōpū, na ʻo Piʻilani, aloha lākou ko lākou uh, kai, keiki kaikunāne. Ka manawa i hā, hānau ai, ma mua ka hānau ʻana, A loaʻa i ke inoa noʻeau. So manaʻo nei ʻo ia e pā e e kahea ka kiʻi keiki noʻeau. So ʻōlelo aku nei ʻaʻole noʻeau ai ma hope. Mai kau ʻoe i kēlā noʻeau ma mua o ke aliʻi. So hānau ka mea hānau ai, hānau ʻaʻohe kau ka hānau midwife hoʻi. Hānau i kauhale, keiki kāne. ʻO ia. A So kona ʻōlelo inoa. mai nei kēia makuahine iaʻu, ʻano manaʻo, manaʻoʻiʻo ʻo ia, but you know, ʻano mea, ka manawa i hānau ai kiʻi keiki, manaʻoʻiʻo ʻo ia i loko o kaʻu mea i ʻōlelo aku nei iā ia. So kēia kiʻi keiki kāne, ʻaʻole la e, e ʻōlelo aku nei wau, inā kāhea ana ʻoe i ka inoa, pono ʻoukou kāhea piha. Mai ʻoki ʻoukou ka inoa. No laila, inā manaʻo ʻoe ʻaʻole hiki lākou ke kāhea aku iā ia, hāʻawi aku inoa Pelekānia ma mua. So, ʻo ia ka ʻole i na ka poʻe a hiki ʻole. So, ʻaʻole la ke noʻonoʻo nei nā mākua. Kāhea ka inoa. Pono paha i waiho aku me kēnā, e aʻo nā poʻe e kāhea aku kiʻi keiki ke aliʻi ʻaumoku ka makani o ka lani. Noʻeau. Oh, ui. Hū, he inoa nani nō. ʻAkahi nō, ʻakahi nō. Puka, hele aku nei ʻo ʻike i ke wahi keiki. A dia, pupuka mai le wahi keiki. Kēlā ka ʻano ko Hawaiʻi, kēia ka Hawaiʻi. Pupuka. Akā nō naʻe uʻi. ʻAe. So ʻōlelo aku nei wau iā lāua, ko, e, he hoʻokahi koe kaikamahine. Um, pōmaikaʻi nō ke Akua, kaikamahine ʻelua. So, hoʻomaʻamaʻa aku nei wau iā lāua i loko o ka paukū paʻanaʻau o i loko o ka puke ʻo Mataio. ʻO Piʻilani hoʻomālamalama o ka lani, a hiki nō iā ia ke ke haʻi i kēlā pōmaikaʻi, pōmaikaʻi ka ka poʻe haʻahaʻa ka naʻau no ka mea, no lākou ke aupuni o ka lani. Ma kēia mokuna ʻelima paukū ʻekolu, hiki iā ia no ka mea hoʻopaʻanaʻau iā ia i kēlā. ʻAʻole, ʻaʻole kamaʻilio Hawaiʻi nā mākua. ʻO wau ka mea, ʻo wau ko lā, hoʻokūpuna aku nei lākou iaʻu. So, inā hele mākou a hui a kamaʻilio Hawaiʻi mākou. ʻAe, maikaʻi. But, you know, ka pāpā, he haole ka pāpā. Oh, hoihoi ʻo ia kona poʻe kaikamahine. Kēia manawa keiki kāne, oh! ʻO ia ko kona hoihoi. ʻO ia paha. Yeah, maikaʻi nō kēia ʻohana. ʻAe, maikaʻi. Aia ʻo Piʻilani i ka papa ʻekahi, ʻeā, ma Waiau kēia manawa. ʻAe, i Waiau. I think ko manaʻo i, i loko o kēia puni he wahi kaikamahine ʻo Kawehi, Kawehi ʻeā ka inoa hope, Wallace. Oh, ʻeā, ʻae. Oh, ma ka Hawaiʻi wale nō e ʻoe i, i, um, Puʻuohala. I Puʻuohala, ʻae, ʻeā. Kahi nō a hānau kona māmā. Hānau he, he. Yeah. Kahi, a, keikamahine hou. He kaikamahine. ʻAe, kaikamahine hou. ʻAʻole keikimahine. He kaikamahine. Nīnau mai nei, uh, nīnau mai nei ʻo kupuna a Puluelo, o ka manawa. Kupuna Hale, he aha ka ʻōlelo pololei, keikimahine o kaikamahine? So ʻōlelo aku nei wau, ʻaʻole, he kaikamahine. No ka mea, kēlā ʻilo ʻōlelo kaika i ka hope loa o ikaika. ʻO kākou ka poʻe wahine ikaika kākou. ʻOi ka kū. ʻO ia ka. Poʻe kāne, he keiki wale nō. He manaʻo maikaʻi. ʻOle a ka hea ʻoe kaikamahine, ikaika. No ka mea, ʻo kākou ka mea hānau keiki, ʻo kākou ka mea holoi lole, hoʻomaʻemaʻe ka hale, hoʻomoʻa ka nā meaʻai no, no, mālama ke nole. ʻAe, ikaika hoʻi. Me ikaika mākou. Kau hana. Yeah. Ua hānau mai ka māmā o Pi, a, o Piʻilani ma kēlā lā o ka ʻahaʻaina o Waiau. Ua hele lākou ka ʻohana i kēlā ʻahaʻaina, kēlā pō ua hānau ʻo ia. Hele aku nei mākou i Keʻanae, ka manawa i loa. Hele aku nei ʻoe i Keʻanae. Kēlā. Manawa i hui ai nā poʻe a pau. Nā kūpuna. ʻAe, ʻae, ʻae. Hele aku nei ʻoe. ʻAe. I, ʻoi kēlā wahine i ka manawa i hele kākou moʻolelo ma ka, ma ka, ma kēlā hale ma lalo aʻe. A, Wahi wahi manawa moʻolelo. Yeah. So, so nīnau aku nei lākou, he aha ko ʻoukou manaʻo ke kēia me kēia. But kēia ka pāpā o Piʻilani hoʻomālamalama o ka lani. So, wehewehe ʻo ia me kēia nei. Ka manawa mua, mai paha 50 makahiki a ʻoi. Ka manawa poeko ka ʻōlelo Hawaiʻi iā kākou ka poʻe Hawaiʻi. Yeah. Ke kamaʻilio Hawaiʻi kākou, mai kamaʻilio Hawaiʻi, kamaʻilio Pelekānia. Kēlā. So, ʻano hilahila. Kēia manawa, kū mai nā mākua kāne, a hilahila ua hiki ʻole ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. Nānā kēia manawa i loaʻa i ka ʻōlelo Hawaiʻi, hilahila ʻoe. Kēia manawa hilahila i ka ʻōlelo. Pehea lā ka poʻe Hawaiʻi? ʻOkoʻa hoʻi ka manawa, ʻeā. Ka manawa i loaʻa lākou ka ʻōlelo Hawaiʻi, hilahila lākou. A i kēia manawa, haʻaheo hoʻi. Hilahila ʻaʻole lākou loa. Nānā, e, pono, ʻo ia ka mea pono kēia kai aupuni, hoʻomau me ka Pūnana Leo. Hoʻomau no kēia kamaʻilio Hawaiʻi nā keiki. Hele aku nei wau i Pūnana Leo hoʻokahi manawa. Kipa iā lākou a paipai iā lākou. Kaea mai nei kiʻi wahine hele wau e kamaʻilio i nā mea pili hoʻomaʻemaʻe ke kino, hele aku nei wau. Uku aku nei lākou iaʻu 50 kālā. Oh, maikaʻi ka lako Oh, maikaʻi. So, ka, ke kaikaina paha kēia o Kawehi. ʻAe. Kuma, yeah. Maopopo wau iā ʻoe. Maopopo wau iā ʻoe. Nānā aku nei wau ki. Hele aku nei ʻoe me mākou. Hele, kau aku nei ʻoe ma luna o ko mākou kaʻa. Maopopo wau iā ʻoe. ʻO Uʻilani koʻu inoa. Oh, i kēia kaikaina ʻo me Kawehi. Mahalo hoʻi ke ʻano ʻeu o ia poʻe keiki. Oh, yeah. ʻEu hoʻi kākou nei, ua hala ka hola o kākou. Ua hiki aku kākou i ka hopena o kēia hola. He wahi minuke wale nō i koe. E a pono paha e kono hou mai iā ʻoe, e kipa hou mai iā mākou nei. E, no ka mea, ʻike wau, nui ʻino nā moʻolelo i koe, a nui ka mau mea ʻē aʻe e I ka wā pono, hoʻi hou mai i ka wā pono. ʻAe, ʻo ia ana nō. Me kou kōkoʻolua, ʻo Yeah, Kainoa me Wright. Kainoa Yeah, Wright. ke, ke kaʻawale hoʻi ʻo ia. Um, He hoʻouna hou paha kākou i kēlā manaʻo aloha i ka ʻohana o Lum. ʻAe. ʻEā, no ka mea, kūmākena hoʻi lākou he, he hoa maoli kēlā. A he wahi hoʻolaha ʻē aʻe ko mākou, ʻano kaumaha hoʻi kēia ua lohe iho nei ua hala ʻo Walter Kalei LaMance i nehinei. He wahi keiki wale nō, 20 kūmālawa hoʻi ona makahiki, a 30 paha. He pelekikena ʻo ia ma mua no ka Hui Aloha ʻĀina Tuahine, he haumāna ʻo ia ma ke kulanui ma mua iho. ʻO wai ka inoa? ʻO Kalei LaMance. Ua ʻike nui ʻia ʻo ia ma ke kulanui no ka mea hana ʻo ia me ka Hui Aloha ʻĀina Tuahine, me ka Papa Loʻi o Kānewai, a nā papa hana like ʻole o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Komo ʻo ia i ka ʻaha hīmeni, pēlā aku. Ua kamaʻāina wau koʻu wā hele kula. A ua hala ʻo ia i nehinei, ua loaʻa ʻo ia i ka maʻi kū, kūkonukonu. A minamina hoʻouna aku kākou i ke aloha i ka ʻohana o Kalei a me ka poʻe hoa i pili aku iā ia i kona wā i ola ai. A ʻaʻole ka manaʻo kumu o kēia papahana ʻo ka hoʻokaumaha i ka poʻe hoʻolohe, he mea hoʻolana manaʻo, ʻeā, no ka mea, i loko nō o ke kūmākena, i loko nō o ke kaumaha, pili hoʻi kākou. A he mau pilina ko kākou, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi hoʻi kahi pilina koʻikoʻi ikaika ma waena o kākou, ʻeā. No, no laila, pili aku kākou i kēlā ʻohana pū, a kekahi, kekahi kēia pō, ʻeā. A ua kani ka hola, he wahi ʻōlelo hoʻi kāu e hauʻoli? A, ʻaʻole, akā he wahi kono kēia iā ʻoe ʻanakē e kipa hou mai i kahi manawa aʻe. Kēia Lāpule aʻe paha, oh, i ka lā pono. I ka wā pono, ʻae. ʻEā. A. Mahalo, mahalo iā ʻoukou kono ʻana iaʻu. Hauʻoli wau ke kiʻi me ke hou nei ma kuʻu papa. A i kēia Lāpule aʻe, hui hou nō kākou. Aloha.